Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ yedisi, bazarertesi künü. Tomos, Ukrainada Ukraina Ortodoks kilsesine tomos berilgeninden soñ Kıyivde Sofiyivska baş kilsede ilk ibadet keçirildi. İbadet başlamazdan evel kilse başı Yepifaniy ve Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ibadethanege tarihiy vesiqanı alıp kirdiler. Bundan soñ üç saat devam etken liturgiya başlandı. Diniy ibadetni Ukraina Ortodoks kilsesiniñ başı keçirdi. Dindar adamlar bunı Sofiyivska meydanındaki balaban ekranda seyir ete bildiler. Від Золотоверхого Києва надсилаємо також вітання. İşğalde esirde bayramnı keçirgenlerge, qanunsız mabüs etilgenlerge hayırlavlar yollaymız. Allah dua etemiz, olarnı qorusın ve yardım etsin. İlk sefer Milât bayramını Ukraina Avtokefal Ortodoks Kilsesinde keçiremiz, Aziz Sofiyada, ve birinci kere onıñ başı Yepifaniy bütün dünya patriarhı Varfolomey ile ibadet etti ve ondan tomos aldı. Tomos, bizim ukrain kilsemizniñ mustaqilligini tanığan vesiqadır. Niayet, bizim kilmesizni Moskva esirliginden azat ettik ve endiden başlap bizim kilsemiz on beş mustaqil yerli ortodok kilseleriniñ ailesine qoşuldı. Kilselerniñ Moskva patriarhlığından Ukraina yerli kilsesine seçüv protsedurası açıq-aydın yazılmaq kerek, Yuqarı Rada spikeri Andriy Parubiy bunı qanuniy sürette pekitmege teklif etti. Onıñ fikrine köre, memurlar diniy adamlarnı Kreml tarafından yapıla bilecek provokatsiyalarından qorumaq kerek. Şimdiki vaqıtta Moskva patriarhlığınıñ Ukrain Ortodoks kilsesinden Ukraina Ortodoks kilsesine qararnen 40 din cemiyeti keçti. Cebede Milât bayramı arfesindeki gece raatsız edi, rus işğalcileri ateş toqtatuv rejimini beş kere bozdılar. İsyancılar ukrain mevzilerine qarşı bomba atqıç, qurşun atqıç ve hafif silâ qullandı. Lugansk qısmında Hutor Vilnıy, Donetskte Novomıhaylovka, Marinka ve Krasnoğorivka, Azaq deñizi boyu Gnutovo askerleri ateşke tutuldı. Bu aqta Birleşken quvetleriniñ matbuat hızmeti haber etti, ukrain askerleri arasında elâk olğan ve yaralanğanlar yoq. Amerika Birleşken Devletleri Arbiy deñiz quvetleriniñ Fort McNairy desant gemisi Qara deñizde. Bu aqta Avropa ve Afrikadaki Amerika deñiz quvetleriniñ saytı haber ete. Gemide qararnen 500 asker, onıñ vazifesi, deñiz piyadeniñ ve arbiy teçhizatlarnıñ tüşürilüvi. O, uçaquvar toplar ve raketa silâlarınen temin etilgen. Amerika Birleşken Devletleri Arbiy deñiz quvetleriniñ komandanlığında bildirdiler, Qara deñizde geminiñ bulunuvı telükesizlik temin etecek ve bölgedeki ortaqlarnen ve NATO ittifaqdaşlarınen Washingtonnıñ munasebetlerini pekitecek. Şarqiy ananesini kütken ukrainler Milât bayramını keçireler. Bu tantanalı ve izzetli diniy bayramlardan biridir. O, vaftiz merasiminden evel qutlanıla. Bu vaqıtqa svâtki deyler. Evel-ezelden Ukrainada bu künleri vertep oynay ediler. Kolâdki ve şçedrivki yırlay ediler. Çetelde yaşağan ukrainler de Milât bayramını qutlaylar. Beş yıl evelsi Mariya Ankarağa köçip keldi, amma vatanından uzaq olsa, halq ananelerini unutmamağa tırışa ve balalarına da sevgi aşlattıra. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. На рождественский ужин мы будем готовить. Aqşamlıq Milât bayramı künü biz suşi, vinegret, baqla, pampuşkalar, varenikler pişirecekmiz. Kerek azıq mallar satın alınğan soñ yemek azırlamağa başlay. Cayım caya ve daireler keçip ala bu qartoplı varenikler olacaq. Mariya Zakarpatyada doğdı. Pedagogik universitette oqudı, Türkiyede endi beş yıl devamında yaşay. Bu yerge onı sevgi ketirgenini tarif ete. Я познакомилась со своим будущим мужем. Kelecekte qocam olacaq adamnen tanış oldım. O, men yaşağan yerge kele edi. Men o yaşağan yerge bara edim ve bir qaç yıldan soñ taşınmağa qarar aldıq. Ocaqta ise mantarlar qavurıla, furunda qartop pişe, qazanda ise varenikler içün suv qaynap başlay. Bayram örtüsini sofrağa cayğan soñ, Mariya çıraqlar yaqa ve aynı zamanda mıtlaqa yırlay. Радость стала, яка не бувала, Над вертепом звезда ясна весь світ засіяла. Endi musafirlerni qarşılamağa azır. Чи можна заколядувати в цей святий вечір, в цій святій хаті? Колядуйте! Добрий вечір тобі, пане господарю. Musafirler bayram sofrasına toplaşalar, bu yerde olarnı 12 yemek bekley. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Ankaradan Ediye Kataman, İnna Kosinskaya, Anjela Leşko, Halise Zinedin, UATV. Öz medeniyetini bilmek ve unutmamaq. Qırımtatar Kamila Saadat qadimiy qırımtatar örneklerini zemaneviy nağışta qullanaraq olarnı ğayrıdan tikley. Kyivdeki evinde balaban olmağan ustahanesinde kollektsiyalar yarata. Soñkisi balalar içün oldı. Onıñ eñ büyük istegi, qırımtatarlarnıñ urf-adetleri aqqında daa da çoq adam bilgenini istey. Kamila Saadatnıñ ikâyesi aqqında levhamızda seyir etmege teklif etemiz. Kamila Saadat, urba dizayneri. Onıñ bitası, anası, er kes tike edi. Я выросла в среде. Men öyle bir müitte östim ki, bu basma, oya, gipür arasında. Kamila qırımtatar, o sürgünlikte Özbekistanda doğdı. Milliy nağışqa onı bitası ögretti. Период депортации, когда их Bitam özü pek çoq nağışlay edi ve sürgünlik vaqtında baraklarda yaşağanlarında ağır şartlarda, alışılmağan şartlarda nağışlamağa devam etkeni aqqında tarif ete edi. Bular kilimler, yastıqlar edi. Özüne urbalar Kamila daa mektep talebesi olğanında tikmege başladı. Amma sevimli işi birden zenaatqa çevirilmedi. Tibbiyet institutta oquvnı tamamlağan soñ qız kriminalist olıp çalışmağa başladı. Мое окружение, друзья говорят, ты что? Etrafımdaki adamlar, dostlarım deyler, Sen ne? Sen öyle güzel boylu, lâtif qız olıp ta morg degen yerde çalışacaqsıñmı? Zenaatımnı Qırımda deñiştirdim. Anda doqsanıncı seneleri Özbekistandan keri qaytıp keldim. Birinci oğlusını doğğan soñ öz atelyesini açtı. Все закрутилось. Er öyle yahşı oldı, oyun taqımları içün, teatr içün, tsirk içün büyük sımarışlar ola edi. Öz vatanını, tuvğan Qırımnı Kamila 2014 senesi terk etmege mecbur oldı. Rusiyeniñ işğali altındaki yarımadada yaşamağa istemedi. Думали, что это не... Çoqqa sürmez dep tüşündim, amma bu qadar yılğa endi sozuldı. Vatanperverlik mevzusı pek aktual oldı. Tanışlarım, dostlarım, endi Kyivdeki yañı dostlarım bir şey milliy üslüpte tikmege ricanen muracaat etip başladı. Yañı urbalar kollektsiyası balalar içün bu yerde qavmiy temellerini körmek mümkün. Здесь я использовала орнаменты цветочные. Bu yerde men çiçek örneklerini qullandım, mına bu gül qadın timsali. Mına bu yerde tikençikler, bu da Qırım ösümliklerine pek has. Kollektsiyanıñ serlevası Güzel Qırım. Bu er bir qırımtatar içün pek tuvğan duyğular yaratqan sözlerdir. Этим я хотела подчеркнуть, Böyle serlevanen Qırım tek dülber ve acayip olğanını, o da pek güzel olğanını köstermege istey edim. Bu kollektsiyada Poloniyada keçirilgen yarışta Kamila Saadat içün birincilik ketirdi. 12 ukrain dizayncı bu yarışta Ukrainanıñ türlü bölgelerini taqdim etti. показать, насколько Украина Ukraina ne qadar çeşit türlü olğanını köstermek, ne qadar er bölgeniñ hususiyetleri bir-birinden farqlanğanı köstermek. Amma aynı zamanda Ukraina bölünmez, meraqlı ve icadiy olğanını köstermek. Bu kollektsiyanıñ taqdimi Kyivde de olıp keçti. Sağ içerim, Seni boylap men kezerim. Kamila azırlağan urbalarnıñ örnegi er birisi özcesine özgün ve er birisiniñ öz manası bar. То есть повторение. Eski resimlerni zemaneviy urbalarda qullanaraq, 100 yıl 70 yıl evelsi kütleviy tarzda yoq etilgen ve ğayıp olğan baylığımıznı ğayrıdan tiklemege büyük ümüt bere. Kamila Saadatnıñ fikirince, bu Qırımnıñ işğalden boşatıluvına onıñ issesidir. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.